Mývatnssveit er á hásléttu á Norðausturlandi í 300 metra hæð yfir sjó. Þar er stærsta samfellda byggð í slíkri hæð á landinu. Mývatnssveitin er eitt þekktasta ferðamannasvæði landsins. Þar er fremur hagfellt veðurfar, fjölbreytt lífríki og merkileg náttúra. Þar hefur og verið þróttmikil byggð frá upphafi vega. Innlendir og erlendir ferðamenn flykkjast í Mývatns í þúsundatali. Einna mesta aðdráttaraflið hafa Dimmuborgir. Sérkennilegur kynjaheimur hraunmyndana, ein af furðum Íslands og þótt víðar væri leitað. Þar eru áhrifamiklar andstæður svartrar óblíðrar hraunstorku og gróskumikils gróðurs. Borgirnar hafa skáld ort, þeirra á meðal Mývetningurinn Jakobína Sigurðardóttir sem svo kvað. Fram á austurloftið líður, löngum skrefum bleikur máni. Stórum augum undrast þessa unaðs birtu júníkvöldsins, en að baki byggða og stranda bíður stærsta ævintýrið. Dimmuborgir, draga til sín augu mín. Hér er margt að sjá og fjölbreyttar hraunmyndanir nær óteljandi. Klettar, drangar, bríkur, hvelfingar, sprungur og hellar. Völundarhús sem menn ganga furðu lostnir Borgirnar ná yfir 2 til 3 ferkílómetra hringlaga svæði sunnan við gíginn Hverfell. Þær eru næsta einstæðar í heiminum og því öllum mönnum dýrmætar. Sérkennilegar bergmyndanir eru víða á þessum slóðum. Í Seljahjallagili, suðaustan Mývatns, eru tröllslegir turnar og drangar úr hraunstorku. Vatn hefur sorfið þá úr blágrýti storku sem myndaði stuðla við kólnun fyrir löngu síðan. Við Mývatn sjálft, sem er 4. stærsta stöðuvatn landsins, eru hraunmyndanirnar líkari því sem sjá má í Dimmuborgum, heita meðal annars strípar á máli heimamanna. Mýið í milljarðatali, 50 tegundir rykmýs auk bitmýsins ljær vatninu nafn og er leið ein helsta undirstaða lífríkisins í því og við það. Fuglar eins og óðinshani lifa til dæmis á mýju úr vatnsborðinu og á smákrabbadýrum, enda óvíða eins algengur og við Mývatn þar sem hann kallast oft sundhani. Mývatn laðar að sér margar aðrar fuglategundir. Þar verpa alltaf 43 tegundir. Ein sú eftirtektarverðasta er flórgoðinn, skrautlegur og með skringilega hegðan, einkum í tilhugalífinu á vorin. Flórgoðinn gerir sér fljótandi hreiður, einn íslenskra fugla. Hérlendis er hann hvergi algengar en á Mývatni, þar sem talin hafa verið yfir 200 flórgoðahreiður. Við Mývatn hafa sést 28 tegundir anda, en 15 þeirra verpa þar og er mestum skúfönd og duggönd. Fjöldi andana á flatareiningu er óvíða meiri í heiminum. Ein tegund, húsönd, verpir hvergi í Evrópu nema við Mývatn og líkt er því varið með straumöndina sem að vísu finnst víðar Ísland en er algengust hér við Laxá, einu ána sem fellur úr Mývatni. Ein helsta ástæða hins auðuga fuglalífs er mikið fæðuframboð, til dæmis að lirfum eins og þessum bitmýslirfum sem straumöndin sækir í.
Veðurfar við Mývatn einkennist af miklu mun hámars og lágmarshita og fremur lítilli úrkomu. Það á stærstan þátt í gróskumiklu en jafnframt afar viðkvæmu gróðurfari Mývatnssveitar. Þar eru ýmsar blómjurtir víða áberandi. Þeirra á meðal Arolsvöndur eða Mývatnsdrottning, en það nafn er tilkomið af því hve algeng jurtin er við Mývatn og fáséð annar staðar. Langt þarf að leita að jafn fjölskrúðugum varpstað á Mývatni. Hvað endurna varðar mætti til dæmis jafna vatninu við örfá stöðuvötn í Skotlandi og Kanada, en sérstæða Mývatns er enn meiri þegar þessi gætt að það er á eldvirku svæði. Vellandi leirhverir, gufa úr jörðu, gulur brennisteinn, allt vitnar þetta jarðeldin sem blundar í landinu sunnan, austan og norðan Mývatns. Enda er hér eitt af virkari eldstöðvakerfum Íslands, Kröflu eldstöðvakerfið. Það hefur verið virkt í að minnsta kosti 200.000 ár og síðast gaus þar 1984. Hraunin úr þeim gosum þekja rúmlega 30 ferkílómetra í land við Leirhnjúk og Gjástykki. Þau eru kolsvört og stinga í stúfið hvítar gufur og litríkt umhverfi sem víða er næsta framandi að sjá. Miðja Kröflukerfisins er Kröfluaskjan, norðaustan við Mývatn, fremur ógreinileg. Næst vatninu ber einna mest á risastórum eldgíg Hverfelli. Tilsýndar líkist hann tunglgíg en er raunar í ætt við Surtsey. Og hér komu bandarískir tunglfarar til jarðfræði þjálfunar á 7. áratug aldarinnar. Efnið í Hverfelli er gos, aska og bergbrot. Þvermál gígskálarinnar er 1000 metrar en hæðin 150 metrar. Gígurinn myndaðist í miklu en afar stuttu öskugosi fyrir 2500 árum. Vatn átti líklega að greiða leið að gosrásinni og olli því að upp kom aska en ekki hraun. Öflug gjóskuflóð æddu niður hlíðar hans alltaf 30 kílómetra leið en allmikil gjóska barst 20 kílómetra í lofti eins og hér sést. Tölurnar á kortinu sýna gjóskuþykktina í sentimetrum. Margir ganga á Hverfell, en það er frábært útsýni þaðan og stutt til Dimmuborga. Með Hverfellsgosinu hófst nýtt eldgosaskeið í Kröflukerfinu eftir alllangt hlé og stendur það enn. Gossprungur opnuðust og hraungos urðu í Kröflukerfinu í tengslum við Hverfellsgosið. Þá gaus meðal annars í Kröfluöskjunni. Þar varð aftur eldgos fyrir 1100 árum og svo enn í goshrinunni 1724 til 1729, Mývatnseldum og loks enn og aftur í Kröflueldum, alls 9 gos á árunum 1975 til 1984. Úr svipuðum hraunlögum hefur mestallt Ísland orðið til á 15 til 20 milljónum ára. Eftir myndun Hverfells fyrir 2500 árum var Mývatnið forna enn að mestu óbreytt og ólíkt núverandi vatni.
Sprunguþyrping Kröflukerfisins nær úr Öxarfirði 100 km leið suður fyrir Mývatn með öskjuskreitt bunguvaxið eldfjall miðbyggið og löngum gossprungum með fjölmörgum gígum, sigstöllum og gjám. Kvika getur brotist upp í öskjunni úr kvikuhólfi á 3 km dýpi eða sprungur utan hennar í langri sprungureininni. Fyrir 2200 árum opnaðist margra kílómetra löng gossprunga austan og sunnan við Hverfell. Þar hlóðst upp röð af klepra og gjallgígum, nefndir Þrengsla og Lúdentsborgir, meðal annars eftir gömlum gjóskugíg líkum Hverfelli Lúdent heitir. Samtímis gaus í Kröflu. Geysimikið hraungos úr Þrengsla og Lúdentsborgum steypti miklu hrauni út í Mývatn hið forna. 2–3 milljarðar rúmmetra hrauns komu upp aðalgossprunguna og það hefur verið ægileg sjón að líta kvikustrókana og horfa á beljandi hraunfljót og bullandi hraunpytti. Hraunið rann yfir Laxárhraun eldra sem rautt á kortinu og niður eftir Laxár og Aðaldal til sjávar í Skjálfanda eins og merkt með grænum lit. Hraunið þrengdi að vatninu. Átök hrauns og vass skópu Kynjadranga og eyjar og vassdýpið varð aðeins fáeinir metrar. Á gömlu ströndinni urðu til fjölmargir gervigígar við gufusprengingar. Hér eru gamlar útlínur Mývatns sýndar með grænu og gervigígarnir með rauðum deplum. Eftir gosið hafði Mývatn tekið á sig núverandi mynd. Í gosinu mikla úr Þrengsla og Lúdentsborgum urðu dimmuborgir til. Líklega fyllti hraðskreiðir hraun á stóra dæld af hrauni rétt sunnan við Hverfell. Hraunið bullaði og sauði þessum nornapotti þegar lofttegundir hraunkvikunar ruku úr því og vatn í dældinni var það gufu sem braust fram. Dældin tók lengi við hrauni, skánir storknuð á yfirborðinu kringum gufuaugun og þar sem hraunið vall yfir jaðra svæðisins. Svo kom að því að hraunið fekk framrás hrauntraðir og eftir stóðu storkurimar, gufustrompar og umgjörðin en skorpan brotnaði og fjall niður þegar hraunið rann undan henni. Drangar og hraunflykki bera enn merki atburðana. Á þeim eru hraunskarir og för eftir núning hraunjaka fyrir 2200 árum. Í gróðurríki Dimmuborgar ber mest á birki, bæði kjarri og hávöxnum trjám. En víðir og lynggróður það líka gróskumikill og fjölmargar blómjurtir gera flóruna litríka. Rauðbleikt lambagrasið vex í þéttum kveldum þúfum. Blóðberg fíngerður sígrænn runni sem ilmar sterkt, sérstaklega rétt áður en hann blómgast smáum blárauðum blómum. Sömu litum skrýðist beitilingið. Rjúpan gæði sér gjarnan á blöðum holtasóleja enda oft kölluð rjúpnalauf. Og einir sú fornfræga jurt skreytir einnig borgirnar. Einir af barviðartegund og eina íslenska plantan í þeim hópi. Mófuglar gleðja augu og eyru manna í Dimmuborgum. En þar sést líka oft til hins flugfima og veiðibráða fálka. Fálkinn sækir bráðina víða og oft merkja fuglarnir alls ekki hættuna sem yfir þeim vofir, hvorki rjúpan, stelkurinn né lóan. En þótt fálkar eigi sér óðul í Mývatnssveit, ógna þeir alls ekki lífríki hennar og stundum kemur fálkinn með tómar klær í búið.
Í Dimmuborgum geta menn rekist á fuglarhreiður. Þau má aldrei snerta né trufla fuglana. Í skjóli við Víðikvist leynist hrossagaukshreyður og þar má sjá gaukinn kúra sig. Í skógaþrastahreiðri kúra ungarnir smáir og ósjálfbjarga. Kjarrlendi og trjágróður eru uppáhaldsstaðir skógaþrastarins eins og nafn hans gefur til kynna og þar kýs hann að gera sér hreiður. Þeir eru heldur stærri og státnari, smyrils ungarnir undir vökulum augum foreldrana sem geysast borgirnar. Og hrafninn lætur sig heldur ekki vanta. Þegar komið í Dimmuborgir ber lítt á hinni miklu hættu sem steðjar að þeim, hljóðlát og ógnvekjandi. Hún fólgin í sandfokinu úr suðri. Þar fer fíngerður en voldugur vágestur sem nálgast án afláts úr stórum eyðimörkum eldfjalla og jökla inni á hálendinu. Sandurinn berst með vatni og vindi og eyðimörkin sækir fram í norður. Sandurinn sverfur jarðveginn, grefur undan rótum jurta og kaffærir lífríki og jarðmyndanir, ef ekkert að gert. Á 4. tug þessarar aldar var sandurinn kominn norður undir Dimmuborgir og hafði eitt gróðri í framrásinni. Sandurinn fyllir smám saman dældir og lautir og þurrkar út einkenni í landslagi. Hann sáldrast inn í Dimmuborgir og hefur hulið sumar gersemar þeirra. Verður það tjón aldrei bætt. Þessi hellir var næstum því horfinn, en nú hefur sandi verið mokað úr honum. Heimamenn reyndu árangurslítið að hefta sandinn við Dimmuborgir sem voru í bráðri hættu. Árið 1942 ákváðu bændur á Geiteyjarströnd og Kálfaströnd að gefa landgræðslu ríkisins borgirnar ef það mætti flýta fyrir verndun þeirra. Menn hlóðu líka feiknalanga grjótgarða með handafli til varnar sandskriði og til skjóls og var melgresi sáð við þá. Allstórt svæði var friðað fyrir búfé með girðingu. Melurinn harðgerður og með öfluga rætur og þrífst vel í sandi. Hann hávaxinn, safnar að sér sandi og myndar skjól og hefur ávallt reynst geysi öflugjur til landgræðslu við erfiðar aðstæður. Framrás sandsins var stöðvuð á sínum tíma og Dimmuborgum bjargað, en váinni var ekki bægt frá. Sunnanvindur ber að æ meiri sand og hefur hann safnast í mikla skafla sem hækka og geta orðið framþungir. Þá hætta á að skaflarnir skríði snögglega fram og þeir stærstu eru eins og eins konar tímasprengjur. Landgræðsla ríkisins, eins og heimamenn, leggur mikla áherslu á að Dimmuborgir verði varðveittar. Þess vegna nú hafi ný sókn gegn sandinum. Nýjustu tækni og stórvirkum vélum beitt. Þar sem þeir verður ekki komið við, kemur mannshöndin til hjálpar. Hér eru menn að sá melgresi. Sjálfboðaliðarnir, bæði bændur og aðrir innan og utan sveitarmenn, hafa lagt til mjög mikla vinnu
og margir hafa styrkt landgræðslustarfið með fjárframlögum. Gerð svolítið dýpra. Alveg. Hvað? Ég veit ekki hvað langt það. Það bara nála. Gamlar heyrúllur eru notaðar til að stöðva sandskriðið og þær geyma líka fræ. Innan skamms fer nýgræðingur að setja mark sitt á sandinn sem stöðvast við rúllugarðana. Fræi er sáð innan og utan borganna og áburði dreift. Hann nýtist nýgræðingi en líka gróðri sem er fyrir og getur þá veitt sandinu meira viðnám. Brátt verður einnig tekið til við að gróðursetja birki og víði. Mjög margir ferðamenn koma við í Dimmuborgum og þeim fjölgar. Þunn gróðurþekjan hefur rofnað þar sem mest er gengið. Stígar myndast og jarðvegur hverfur úr þeim, djúpar slóðir verða eftir. Til að vernda gróður og jarðveg og greiða götu manna svæðið hafa gönguleiðir verið merktar og afmarkaðar með köðlum og stígar malarbornir. Tröppur og trébrýr eru settar þar sem erfitt er yfirferðar. Öllum ráðum verður beitt til að stöðva sandinn í Dimmuborgum, vernda og efla gróður og fuglalíf og varna þar landspjöllum. Við gleymum oft að nútíma lífsháttum fylgja ýmsir annmarkar. Mannvist í Mývatnssveit fylgir mengun og rask. Oft er rusli ekki fargað sem skyldi og er víða verk að vinna þó þessi haugur sé nú horfinn. Kísileiðjunni við Reykjahlíð fylgja mikil umsvif og menn ekki á eitt sáttir áhrif hennar á lífríkið. Þéttbýli og landbúnaður hafa áhrif á umhverfi sitt. Gæta þarf að því að iðnaður, þjónusta, landbúnaður og hverskins landnýting taki mið af náttúrugæðum og umhverfi okkar allra. Við megum aldrei gleyma því að við erum hluti náttúrunnar en ekki yfir hana hafin. Dimmuborgir eru eitt þeirra djásna sem okkur ber skylda til að varðveita í sem eðlilegastri mynd. Á eftir sumri kemur haust. Svalir vindar strjúka landið og snjór er kominn í miðjar hlíðar Bláfjalls. Ferðamenn og farfuglar hópast brott og það hljóðnar í runna og mó. Mannlífið færist í fyrri skorður og krummi, svo sem mývetningar sjálfir, sér Dimmuborgir að mestu auðar. Dimmuborgir líkt og sofna vetrarland, undarlega seiðandi, hvítar og svartar í auðninni.